Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutukan albay, sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman, sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman.
dapat nanggad ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintuga, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. Asin Panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tigrisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Check mic, check mic. Mga tugang, mga kabayan, good morning. Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Nilia Marcaida, kay Sir Javier Bunsa, Babylin Halyare, kay Ma'am Yoli, kay Bedi Bilen Asihelo, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Martes, Tuesday, petsa 9 na po kita kang bulan na Hulyo taon 2024. Sabayan po ninyo sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Ore restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, July 9. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, anuman pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nindo paglingawan sa kuyang perming tugon ha, iringatan tapo ang satuyang mga sadiri. Tawara man po ki ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan, parahay natabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Amen. Amen. Check in tabi muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Aduon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini.
Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Magparakredit. Day bali tios. Ang importante nga mahalaga. Day bali nga nagtitios-tios si Javier. Ang importante nga mahalaga. Day tanaman mapupundo. Day tanaman mapupugulan ang padagos na mga paghalangkaw kang mga barakalo ay namanan mabaraba. Maayong morning Bicolnet TV asin sa gabos na mga parantabay sa Lunes sa paang hulbot kang splitter ko. Medyo kina ling mo na si Javier. Suwari nagkaedad. Iyo sa pagbalo kung mataga so tinampo. Oy, July 19 pa ang youngest ko. Ma-birthday. Ano lamang may papansit. Petsa 9 na tabi ngunyan. Hindi nga nanindo kaskason baga ang panahon. Munan mo kan pagkatapos kang July, Agosto na. Pag nag-Agosto, Bermans na ang sunod. Makakadangog na naman kita ki mga Christmas song. Pag nag-September na, gari gusto ko nang magpasko. Mapaskuan lamang ako. Ano tabian mga riparo tangon niya na Martes? Ang sabi nga ni, maski kami pobre, nagtitios man kami. Ay bali, marain ang nagtitios kaysa sa mga mayaman. Aramuan saro sa mga problema kan mga mayaman kung papaano man sinda magbayad kang sa indang mga utang. Yan ang pigpo-problema ninda. Ay bali pobre. Ang importante nga mahalaga. Anan mga riparo tangon yan, makonsuelo, dyan sa syudad kan Legazpi, so nakapurupot na sawa sa linya kang kuryente kang Aliko. Iyo so nagkausanin na brownout. Yugod mo yan. May sawa tabi si Javier, suminakat sa poste. Auta nagkurukulambitay duman sa linya kang kuryente. Bako nag-run out na biyo. Nagpasali man susawa. Kagun mo ang susawa. Suminakat sa poste. Auta nag-acrobatic duman sa linya kang kuryente. Ay pangyari. Pero dahil man na kuryente susawa. Kay City Councilor Sir Jordan Buello, good morning. Dahil man tabi Sir Jordan na kuryente susawa. Na-rescue. Pero iyo so naging kausa kang pag-brown out. Apuera kang sige na muro brown out kang Aliko, digdi sa probinsya kang Albay. So mga bill, palabaw ang singil. Gari si Sir Jordan, iyo mambiktima man ini. Parehas na kita. Kang dai patig sarakat sa poste sa mga kontador, dai pabinaraguhan. Ang pigbabayadan ko, halangkaw na 2,000 sa sarumbulan. Aungon yan bagatabi Sir Jordan. Dai man ako nagdagdag ki mga appliances. Nabaguan sa nasukontador me, tapos isinakat na sa poste, ang bayadan ko sa kuryente 7,000.
Saing ka kang puruta. Gari bagay iguana ako ki welding shop. Samantalang dahil man ako nagdagdag ki mga appliances, nagparatipid na nga ni ako. Aw, talo min ang kaon lugod subayadan ko. No. Kaya nga naglangkaw subayadan mo, talinang ka man nga pakalag kang kontador. Yan ang gibunta kay ni Sir Jorlan. Ay man kita kibang magini mo kundi magbayad. Kapag di kita nagbayad, puputulan kita kang kuryente. No. Yun ang problema tadi gisalbay. Dawa, sige kitang ngaspak, sige kitang reklamo. Man mangyayari. Ang mangyayari kayan, bumayad ka. Ay, hindi. Kaya nag-file ako ki resolution kasuhapon sa session ninda. Oy, sa session dyan sa Ligaw. Pipa-explain ko so aliko. Oy, Sir Jorlan, nagdaman ako sa opisina. Ang sabi, tama man sa pagka-reading. Tama man agad sa pagka-reading. Tama, okay man niya ang kontador mo. Alat kaya ko uni nga ni, tatig ko kumpara ta sa mga dati kong bill. At yan nara ako sa mga paingurag kong bill. Dahil nga ni ako nagdo-2,000. Ngayon, naglangkaw ngayon subaya. Yung nga ni, naglangkaw sa rate. Pero dahil dapat lumabot sa 7,000. Yugon mo yan. Niya ako gari may diferensya ang kontador nindong ilinag na bago. Ay dahil nga sir, mga bago yan. No. Mga bago nga yan. Nem. Di, ang mangyayari kay ni kada bulan, arog na ka ng pagbabayaran ko. Salbata ng paita ini. Gari sinalidaan sa kontador ko, kipas forward ang dalaga. Maray nga kini kihulbutan at 2,000 sa nantig babayadan ka kada bulan, palitan ta nga ki kontador na makaskaso. Nganing jackpot nga kita. Di pagpa-explain. So aliko ni City Councilor Jorlan Buello kan Ligaw. Nga apwera ka naglangkaw surit. Grabe talaga. Kumbaga na-triple sa kuyang konsumo na kilowatt hour. Tama man su reading. Ang problema gari ang isinalidang kontador, City Councilor Jorlan Buello, gari baga so ang dalagang CD as kasonon. Nem. Kaya tigdara ko sa mga resibo ko, niya ako ang tigbabayadan ko ho. Dahil nga ni nagdo 2,000 nogat. Taday man kitawo sa harong. No. Salbata ng pahitay ni. Ako nga ni solo sa nasa harong, ang bill ko 10K. No. Ara mo tabi Sir Jorlan, day ko na nga ni pigamit sa electric chair ko. Dahil ko naggamit so electric chair ko, tadi kuryente ba ito? Dahil na ako nagluto sa rice cooker, nagluto ako sa uring, lalo lugod na lubinan ko, subayadan ko. Anan maray ka ni pangkulong ko na itong kontador? Ano daw kung pangkulong ko ito, kaya lang kawo. Ay, pangyari ni. O ngunyan, anong maginibuta? Magbayad. Ay, kitang maginibo. Mabayad kita. Mas malala pa ngaya sa apik. Mautang bagadaki 200 million naman so aliko sa niya. Para da sa pagrehab. Permina sa naarog ka ng rason. Tapos sa pagkautang, iyo manggarari ang serbisyo, perwisyo. Ngani ngaya maayos ang serbisyo. Ngalikaw mautang kita ki 200 million. Serbisyo, perwisyo. Bata ng paite ni. Oy, suali ko.
Nangapudan po sa mga taga-Albay na tabangan tabi, tabangan tada tabi so aliko Sir Jorlan, tabangan tada tabi so aliko, na mapapaba so systems lost. Bata na papatabangon pa kita ni nga ni grabe nan sa tuyang bayada. Kami ang tabangan nindo alikaw. Kung paano may tabi maayos ito ang kontador ming kaskasaw. Gari ko tabi Sir Edwin Peralta, Direktor, gari ko taram na ibalik nindo so dati kong kontador ta okay ito. Sinalidahan nindo kibagong kontador na makaskaso. Kung mo yan na day kitawo ang harong may pagkaaldaw, ang bayadang ko 7,000. Gari ako so may aircon, gari ako so igwa ki mini grocery, gari igwa ako so gari ko kung welding shop. Ayun ang pahit. Hiling mo na iya. Kaya so aliko nangapudan tabi sa mga albayano, tabangan da sinda para mabawasan so systems lost. Pangyayari sa mata ko. Oy, tangon yan tabi, madali ng kralasihan naman sa mga magurang. Ingat po kita sa pagbakal naman ki mga school supplies. Igwa ki mga school supplies na kontaminado po nin lead. Ayo. Ingat po kita mga magurang. Ano pa? Ang mga reparo tangon yan, apera kan mga regular na sesyon. Pag Martes, igwa ki regular session dyan sa Bakakay, SB Bakakay, igwa sa sanggunian panglungsod kan tabako. Dyan sa SB Malinaw, at dyan sa Panlalawigan. Ano daw dyan sa Bakakay kung magkaigwa na kikorom? Ngon niya na Martes. Tagari nagkaduwa ng simana dyan daing korom. Yo. 510 million kantidad po ng fuel subsidy. Ipapanauna naman tabi kang Department of Agriculture sa mga parauma. Ay mabuhay sa mga parauma. Perming may ayuda ang mga parauma. Hilingan na tabi nindo ini. Kakulangan pa tabi kin mga Pinoy na nurses. Nananatili pong problema po sa mga ospital kang Pilipinas. Sa mga narsista, mga licensed narsista, oto na nag-apply na sa ibang nasyon. Kaya problema ngunyan kan mga ospital digdi sa Pinas, daki mga nurse. Paano ang sweldo ibabao? Paanong magwarara yan? Ibabao ng sweldo kang mga nurse. Good morning tabi kay Belina Brisilia Dadoy. Watching from Quezon City. Thank you. Si Vice Mayor Jima Onghuko kang ginobatan nangapudan duman sa mga rider na oy, ibaralik daw nindo ngaya sa mga original na tambotso nindo. Tayo nindo pag modify. Mga maribukon ka. Jesus Maria, ta nagkakaguros to baya ka mukan mga makusugo na tanog kan tambotso nindo. Ata daw iya, guros toon sumakusugo ng tambotso. Makulugon sa talinga, lalo na pagkabanggi. Hiling mo na. Diyan sa ginubatan, igwa po ki ordinansa. Madakop ka mo dyan, bala ka mo. Yan mga tugang, mga kabayan ng Satuya, mga riparoon, kunya na Martes. Digdi po sa lawag kan Satuyang programa. Alas 7:27 na.
An sa tuyang Philippine Standard Time, pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Ripa. Siyempre mga tugang yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon na lang nindo si Honorable Bridge Laudit. Siya po ang manager kang MBY Dormitory. Madali sana po yan makuha. Along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners o dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya mga naghahanap po kidorm, boarding house. MBY Dormitory na tabi kamo ha. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Aileen, thank you. Ingat tabi permi. Siyempre mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Kasabay tama na sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse sa siyudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Siyempre yaon dyan ng Capos Bilo Lotto Outlet. Diyan niyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay kay Busbab. Diyan po kamo magtaya sa Lotto, bako tabi sa Witing, tapos bako sa Pula Puti. No. Ay, chance lamang kita maging milyonaryo. Kay Ma'am Minda Borromeo, good morning. Yan mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:29 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, Ma'am Lut Bueson. Maray ni si Ma'am Lut Bueson tayaon sa nadigdi sa Albay. So ibang mga nurse nagralayas na sa Pilipinas. Ibabaw ng sweldo. Kaya problema ngunyan sa mga ospital digi sa Pinas, taday na ki mga nurse. Yo. Alas 7:30 mga tugang ko unta daw muna ang linya kang Pag-asa. Aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Lagon tamunan Pag-asa. Pag-asa, good morning tabi Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong araw ng Tuesday, July 9, 2024. Base po sa ating latest satellite image, kung mapapansin po natin, meron po tayong namamataan ng mga kaulapan na nakakaapekto sa malaking bahagi ng ating bansa. Sa ngayon po, patuloy pa rin ang epekto ng easterlies. Ito po yung mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko. At dulot po ng epekto ng easterlies, posible pong makaranas ng maulap na panahon na may kasamang kalat-kalat ng mga pagulan sa area po ng Visayas pati na rin sa Palawan. So kung makikita po natin yung mga paggalaw ng kaulapan, although naapektuhan po dito sa may area ng Visayas, unti-unti po itong kumikilos at naapektuhan din yung Palawan area. So asahan po natin, possible po yung mga kulimlim na panahon sa Visayas, unti-unti din po maapektuhan dito sa Palawan. Samantalang sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, kung makikita po natin, although may namamataan po tayong mga kaulapan na hindi po siya tumatagal or hindi po inaasahan na tatagal buong maghapon. So asahan pa rin po natin yung mainit na panahon, liban na lang po yung mga tsansa ng mga isolated or ito po yung mga panandaliang buhos ng ulan, lalong-lalo na pagdating sa hapon o sa gabi. In terms of monitoring naman po, wala tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya asahan po natin sa mga susunod na araw, unti-unti po nating mararamdaman ulit yung epekto nitong southwest monsoon. Pero sa ngayon po, most likely maapektuhan lamang po yung areas ng Palawan pati na rin sa may western portion ng Mindanao. So dyan po sa Palawan, asahan po natin for the next few days, magiging maulan pa rin po yung panahon pati na rin sa may area ng Zamboanga Peninsula bago po matapos yung linggo or hanggang sa darating na weekend or possible this coming weekend, posible din po maapektuhan dito sa may western section ng Visayas.
So magiging lagay naman po ng panahon ngayong araw gaya ng nabanggit natin kanina, although asahan pa rin po natin yung mainit at maalinsahang panahon ngayong araw sa malaking bahagi ng Luzon, may mga tsansa pa rin po ng mga isolated rain showers or thunderstorms, lalong-lalo na pagdating sa hapon o sa gabi. Sa agwat naman po ng temperatura, inaasahan natin ngayong araw para sa Lawag maglalaro na 24 hanggang 33 degrees Celsius, 18 to 24 naman para sa Baguio City. Agwat ng temperatura para sa Tugigaraw maglalaro mula 25 hanggang 34 degrees Celsius, 25 to 32 naman para sa Legazpi City. At sa Tagaytay maglalaro mula 23 hanggang 31 degrees Celsius. Maximum temperatures naman for Metro Manila area ngayong araw possible na umabot ng 33 degrees Celsius. Sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, gaya na nabanggit natin kanina, dulot na epekto ng easterlies, yung mga kaulapan na dinadala nitong hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko, posible pong makaranas ng mga maulan na panahon sa malaking bahagi ng Visayas, pati na rin sa Palawan. Samantalang patuloy pa rin po yung mainit na panahon sa malaking bahagi ng Mindanao, although possible po yung severe thunderstorms, lalong-lalo na dito sa may area ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. So ingat po tayo sa ating mga kababayan dyan. Sa agwat naman po ng temperatura para sa mga piling syudad sa Palawan, Visayas, pati na rin sa may Mindanao, maximum temperatures po sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa aabot ng 32 degrees Celsius, gayon din sa mga piling syudad dito sa Visayas. For Iloilo, Cebu at Tacloban, maximum temperatures natin aabot ng 32 degrees Celsius. Gayon din sa Cagayan de Oro, 32 degrees Celsius maximum temperatures. Agwat ng temperatura para sa Metro Davao, nasa 24 to 33 degrees Celsius. At dito naman sa Zamboanga ay maglalaro mula 25 hanggang 34 degrees Celsius. Sa kalagayan po ng ating karagatan, wala pa rin tayong gale warning sa ngayon, kaya malaya pa rin makakapalaot yung ating mga kababayan, lalong-lalo na yung may mga maliit na sakyang pandagat. Iba yung pag-iingat lamang po sa mga offshore thunderstorms. Ito po yung mga thunderstorms na nangyayari sa karagatan. Ngayong umaga, si Haring Araw ay sisikat ng 5:33 a.m. at lulubog mamayang 6:30 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lang po ang aming social media accounts at ang aming website pag-asa.dust.gov.ph. Yan lamang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Yan po mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Thank you, Lord. Maalinsangan man po giraray. Mga kalat-kalat na mga paguran. Ingat tabi sa mga biglaang pong kikilat. Mga tugang niya itong mga parauma. Iringat po kita, Ma'am Melissa Carino Buban. Good morning. Sabi ni Madam Minda Borromeo kay Madam, regards da tabi sa family mo. Estudyante kay ni Su Chikiting ko. Sige po, Madam. Salamat. Good morning, tabi sa mga apo ko, buda sa imo. Sabi ni Ma'am Melissa. At si mga makuapo mo sa nampig babati mo. Batiaman daw susaro. Ma'am Melissa. Batiaman susaro katawo. Bako ngaya sa naso makuapo mo. Bago ngayon tabi Mamlut Bueson. Ay Mamlut, igwa kaki aki na kandidata sa Alinaw Festival. So ano ito? Mutya ng Alinaw. May Bueson duman na kandidata. Aki may tatabi Mamlut. Igwa baga kaya ki gari People's Choice Award. Tabangan ta lamang anong number, anong anito, anong candidate number siya, anong candidate number so aki mo ito.
Lubuson ng gadsay mo, di. Ma'am Lot. Lubuson sa imo, magayonon, ma. Ano itong number ta ano ta kasi 'di ba sa Facebook igwaki People's Choice Award number 18. Anong gigibon ta tabi Ma'am Lot? Gary Heart i-heart po nindo so contestant number 18 diyan po sa Alinaw Festival, mutya ng Alinaw Festival diyan sa Malinaw. Ako i-recommendar ko yan sa indot bako sana kay Ma'am Lot Bueson, magayon talaga. bihira pati ako magayonan sa sarong babayi. Si Rabier. Oy Ma'am Melissa, aram baga nindo na bihira ako mag-appreciate kisarong magayon. Bihira. Ang bihira ko magpudkaan, bihira ko magsabing magayon iyan. Arog kay Chanor na kapos, talagang langkupas ang gayon ka. Baga, ilingan nindo si Chanor na kapo. Walang kupas ang gayon kaya. Kung kaintra nga ni dyan si Chanor kapos, iyang iboboto ko. No. Pabilichit, pumundo ka daw ngayon dyan. Ay, Chanor, good morning tabi sa imo kay Chued dyan sa Labnig. Kung kasabay dyan si Chanor sa pigpapapilian People's Choice, iyo tolos ang iboto ko. Number 18, so aki ni Ma'am Lot na Bueson. Ayan, tabangan tatabi. People's Choice Award. Yan. Duman sa Facebook ini ilingon po nindo duman sa Facebook so mutya ng Alinaw Festival. Ang number 18 duman so akit ni Ma'am Lot na Bueson. I-heart nindo ta gari sa rin ito sa coronation bago magpista sa Malinaw. Ang pista sa Malinaw na rin si Rabier. Mapista na sa Malinaw July 25. Tama ba? 25 o 26? Basta yan ay pitsang. So, ang July 25 is Thursday. Biyernes 25. Tama ako, Chanor. Ang piyesa sa Malinaw, 25-26. Iyo, di ba? Ang 26, Biyernes. Kung naramang piyesa sa Malinaw. palibasa day ako na yung mista kaya day ko kabisado yan ang kabisadon ko ng gad ang day ko ng gad malingawan ang May 15 birthday ni Chued pag May 15 pista man dyan sa Labnig. Iyo Ma'am Anita Aquino, good morning tabi sa imo. Pa-shoutout na tabi sa mga Sineta family dyan po sa Labnig, Malinaw, Albay, sabi ni Ma'am Nilia Marcaida. So Sineta family dyan sa Labnig. Good morning na tabi sa Indo dyan. Sabi yan ni Ma'am Nilia Marcaida. Ma'am Lit Yap Agiri, good morning tabi. Sige, basta baka sala tabi ako 25-26 ang piyesta po sa Malinaw. Pero maiinot yata so malilipot and matagbak. Ang patron dyan, ano yan? Ano yan? Ano na si patron dyan? Ay, hindi mo na yan. Rilingaw ta na. Ano yan? Patron sa malilipot? Carmel? Yun na, basta ang piyesta dyan siguro, pitsa kinsiman. Inot mo nan malilipot sa ka matagbak. Ma'am Gina Malaginyo, Cavite, good morning.
Tama ako tabi, Ma'am Gina, ang piyesa sa Malinaw 25-26. Tapos ang malilipot garipitsa 15 ito o 16. Yun, ayan. Ilistahan na sa nanindo. So makikipista dyan. Yo. Sige. Yuda, sabi ni Ma'am Gina. Sige. Happy Fiesta po sa Indo. Advance, Happy Fiesta. Sa mga taga Malinaw dyan sa parokya ni Saint Anne and Joaquin Parish. Dyan sa Banwa Antabi kang Malinaw. Yo. Alat ka, mag-commercial mo na kita bago kita magpadagos. Basta number 18. Yo, number 18 so aki ni Ma'am Lot na Bueson. Kandidata po para sa Mutya ng Alinaw Festival. Number 18. Yo, number 18 pa-heart tabi nindo. People's Choice Award yan. So sa pagi po kang pagboto sa Facebook. Pa-heart na sana tabi nindo. Yeah. Sige. Alas 7:43 na sa tuyang Philippine Standard Time. Ma'am Jenny Luyong, good morning tabi sa imo. Yeah. Mabalik po kita, madali sana. Uni may naipit sa nakitang commercial. Madali on masan ini. Tudi kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang mahasanta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sa bayanta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City,
owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita pading Ed Ruiz Bordeos, Ma'am Ann Canyo. Balik na po kita digdi sa programa. Alas 7:48 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Siringman ni Vice Governor Ate Glenda Ongbonggaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Rener Bursican Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo. Si ABC President Cap Art Abila dyan sa Malinaw. Sige, balik po kita mga tugang. Ako mapugirarya sa indong lingkod. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Manyan pongal daw kita nin Martes. Petsa 9 na kita pading Ed. Kang bulan na Hulyo taon 2024. Sundo kita tabi mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya ano papigalata. Doro diretso na tabi kita Mamlut Bueson. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 7:49 na tabi mga tugang mga kabayan. Di diretso na kita sa programa. Kasuod ma dyan sa Legazpi, Maconsuelo. Paano do adi? Ako tigpaparaisip ko, ang mga halas palan, kaya man palan magsakat sa puste? Siguro, itong sawang ito, dati itong taga-apik. Dati garitong taga-apik, duman mga tugang sa Barangay 16, Gapo, Legazpi City. May sarong sawa. Nagkurukulambitay duman sa linya kang kuryente kang Aliko, Ma'am Ann Canyo. Mauragang sawa di. Day palan ki posible na ang sawa maski alang kaon sigurong kahoy kayang sakaton. Mala. Nagsakat susawa day mana kuryente. Manong Rodel. Daog ka pa kaini magsakat. Yogod mo yan tasuminakatso. Sawa duman sa kuryente. Bata duman sa pinaka. So high voltage bagang yaon sa pinakaitaas na kable ang pigkurukulambitayan kang sawa. Yogod mo ya. Una ko ang sawa sa baba sana. Nakakasakat man pala sa puste. Ang makangalas unta day na kuryente. Day na kuryente susawa. Kudi nagkausaki pag brown out. Iyo. Nagkausap po kipag brown out, siyempre, hali po kang mga taga-aliko, di siyempre, di sinout down mo na, Sus Maria Osip, dakulao na sawa. Kung sa harong palan, kaya man magsakat sa harong kang sawadi. Kaya makatakoton kung halimbawa ang harong mo mananggad. So, balda-balda baga.
pag mata mo, ang kadurog mo sawa. Sa bagay, ang sawa, day man nangangano manong Rodel. Shh! Del, turog ka na naman. Problema sa imo tapag kay bata ka ikaturugan mo ako. Ikaturugan ako manong Edni Manong Rodel pagkairibanan ko. Titurugan ako. Nakaturog dyan sa may seawall. Tapos pagkaaga nangangapudan na gusto niya ng kuahon siya. Yeah. Magkonsuelo ade na kaya palang sa katon mananggad kang sa waso pusti kang aliko, ano? Sus Maria Josep, nga tado ta nagsakatso. Buisit naman gariso sawa. Nabubuisit naman siguro sa sawa sa serbisyo kang aliko. Maringaya kini akon maayos kang kuryente. Tiyugod mo yan. Pero dahil man ano po susawa, dahil man nagadan, dahil man na kuryente, pig turnover yan dyan sa tuyang mga otoridad. Makangalas, tadi na kuryente, susawa. Yugod mo yan. Di kaya palan sa katon kang sawa ang pustikang aliko. Tapos pag-abot duman sa tuktok, duman nagparada so sawa sa pinakahalangkaw na linya kang kuryente. Duman siya nagbitay-bitay. siguro mapapansin daw ngaya ako tangani ngayang uni ngayang mga taga-alikong ini grabe nga singil sa mga albayano. Marengay ka ni pasalihan. Pati susawa, nagpuprotesta na. Nangangahulugan sa nangaya na halangkawon niya ang singil nindo sa kuryente, kaya suminakat man susawa. Suminakat man susawa duman sa kuryente. Nganing ngaya sa paagi ko, mapukawan ngaya ang mga nanunungdan na alangkaw na ngayaan singil kang kuryente sa aliko sa albay. Pati susawa suminakat na sa kuryente. Suminakat sa puste. Maray kayo ni magpapansin. Bibihira ang araw kaya na no? Ang kino nakakaagi sa mga kung may mga building. Bayaan ta na ang bayong takaya talagang sa katon iyan. Ang bayong malayog. Matog doon sa kuryente, okay yan. Pero kung sawa, nadakulao na sawa, suminakat sa poste, ano daw gusto sabihin na di? Andy Balayo, good morning tabi. Ano dong pahiwatig ka itong sawa? Nagpasali daw man sa taas kang kuryente. Nagpapansin. Yugon mo yan. Ano daw ang gustong sabihin kito? Gari, mapapansin daw ngaya ko digding nga sa albay, halangkaw na ngaya ang singil kang kuryente. Kung alangkaw na ngayon singil kang kuryente digi sa albay, maray kayo ni magsakat man niya sa halangkaw na poste. Iyo gari sumariding. Susawa na gari ang mariding. Susawa. Tarinalag na baga sa mga kontador sa poste, haralangkawon pa. Yun na gari ang mariding susawa. Maray kito gibuho na empleyado kang aliko itong sawang ito. Tayo ang magre-reading dyan sa poste dahil na siya makaipokiteleskopyo susawanan masakat tapos re-readingon so kada kontador tayaon sa itaas baga so
kontador sa sa kang aliko. Yaon sa taas kang poste. O di yun nagaran magre-reading. Atado ito adi. Alangan man nagsakat duman sa sawa may kakaunon. Anong kakaunon niya duman? Wala man. Taang sawa baga pinaistar iyan duman sa may kakaunon siya. Arog ngaya sa kabasan, may mga pagkaon siya dyan, mga subayong, sukino, o yan mga pagkakaon kang sawa, so mga naghihiro. Minsan, yaon dyan matambay ang sawa sa may mga farm, sa may mga manukan. O ang sawa baga, maski manok, kayang kakanon kan tabi baga tita Berses, good morning tabi sa imo. Asin sa mga yaon dyan sa Kopi Hospital, good morning tabi. Di ba ang sawa, mina-standby andyan sa may mga manukan. Minsan so may manukan, mangalas na sa nata. Ngata daw ngayata, kulang na sumanuko. O ito pala, pig sa saro-saro na kang sawa. O dyan ang nagtatarambay. Sa may makakaon sinda tabi, mamaribit asis. O pero ngalas kita tadumi naman nga tatalo suminakat sa pustikang aliko susawa. Duman pa nagbitay-bitay sa pinakahalangkaw na wire. Yogon mo yan. Ano dan? Gusto sabihon ka ito? Nagpapahiwatig siguro susawa na garing nga sobra naman kalangkaw ang singil kang aliko. Pati susawa nagprotesta. Pati susawa nagprotesta na suminakat sa poste. No dyan sa siyudad kan Legazpi. Hirak man na di. Pero pasalamat susawa taday man na kuryente. Day man na kuryente susawa. Hiling na nindo iya. Ang sawa bagaday man nangangano. Bako, matatakot ka sa natadakulaon. Ang pagkakaraon baga kanso mga naghihiro arog ngaya kang digwa ka dyan kay mga siwo kang manok o yan tayo tigakaraon kaya maski sa mga pambulag na manok kayang kaunon kaya na bilog. Ano daw nahiling duman tabi mamlot buwiso na di tas suminakat duman sa puste. Ano daw ang gusto sabihon kang sawang ito? Gari nagpoprotesta na. Gari nangangapuda na sa mga namamanwaan na ano na ini? Grabe ng pagkalangkaw kang singil kang kuryente tadig di salbay. Apuera kang halangkaw na so singil so presyo kang kuryente dig di salbay. Haralangkawon pa ang konsumo ta. Makangalaso na makonsumo ka kiarog kan dahil ka ngani na nagtitipid ka na ngani sa kuryente. Gari baga may gustong sabihon susawa. May ibig ipahiwatig. Ano kayang pahiwatig kan sawang ito na suminakat duman sa puste? Bihira man bagang arog kaya. Sa ibang lugar ngaya sa Metro Manila, madali masakat sa mga kabli kang kuryente, tahararan ni sa harong. Ayo. Maagi susawa sa harong, tapos makakabalyo sa kabli kang kuryente. Pero ito, Sus Mario, si palangkaon supusti. Nariparual daw na. May kurkulambitay na sawa. Garibaga susawa, suicide din. Suicide na. Kasi dahil niya aram, baka makuryente siya, talagang matitigbak siya duman. Maritad buhay. Dahil nakuryente, na-rescue. Ay, hinda. Ano daw gusto sabihin ko itong sawadi? Sige. Tawi man lamang ni Doki action and problema midigi salbay. Mahalon ng kuryente minigdi. Apwera kang mahalon ng kuryente, sige pang puro palsok. Rarout na sa mga kagamitan sa harong.
palabaw pa ang nakukonsumo tang kuryente. Dahil kita kibang maginibo kundi magbayad. Ha? Magbayad kita, tapag dahil kita nagbayad, Jobs Baramida, Sir Jobs Baramida, pag dahil kita buminayad, puputulan kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sandali hata, break muna tabi kita, Nyebres, Madam Ma'am Brenda Tapit, si PM Tony, standby ka tabi PM Tony, ta ma-break muna kita talasutyo na ha. Sa pagbabalik ta, palawagon ta si PM Tony. Sige, sabi ni Ma'am Maribet Asis, grabe mananggad baga Sir Mox ang singil kang aliko. So dating 600 na pigbabayaran, pigbabayaran ko, naging naging piratabi, so 600 mong pigbabayadan, naging 1,002 o kaya 1,005. So sa kuya nga ni, na triple. Dahil man ako nagbabayad ki 2,000, ang bill ko ngunyan 6,000, maabot sa 7,000. Yogan mo yan. Dahil man ako nagdagdag ki appliances. Punsa na iyang kang rinilipat sa mga kontador. Tapos binaguan sa kontador ko. Siguro sa kontador ko dati, maurag ito, Ma'am Brenda Tapit. Maano gari ito? Matipid. Maray ko tayo ito so dati. Sinalidahan ki bagong kontador so arong me na doble ang kaskas kan dalaga. kaya grabe sa konsumo ko. Naging sobrang 2,000. Yugon mo yan. 600 natitriple. Sir Dick Damaso. Ngunyan, saan kita mareklamo kayan? Utoso sawa, suminakat baga sa puste. Baka may umarog man tawonan magsakat dyan. Gari nagpo-protesta, pati susawa nagprotesta, suminakat sa puste. Alangkaw na ngayang singil nindo. Suminakat susawa sa puste. Ibalik nga yagiraray so apik. Sabi ni Sir Nyebres. Pag iuragan kita sa apik, ibalik so alikaw. Ngunyan, iuragan na naman kita sa alikaw, ibalik so apik. Iyo, kang suapik ang nagpapadalagan kang kooperatiba ta, iuragan man kita di. Sururugon ta sa mga aliko. Naramdaman mo kayo sa mga striker. Mga striker kang aliko, kang suapik ang nagpapadalagan kang kooperatiba, iyo sa kontrabida sa mga striker kang aliko. Iyo mga kontrabida. Ngunyan, kang inuragan kita sa apik, gusto tang bumalik so aliko. Huya na ho, aliko na ngunyan. Huya na, aliko na. Iuragan na naman kita sa aliko. Ibalik so apik. Ailing mo na yan. Dahil na kitang makuang patama-tama di gisal bayadi. Maray na aga tabi sa team upsi mo, albay AHEM. Tama ba? AMS. Good morning tabi sa indo. Sige, sabi yan ni Sir Dick Damaso. Alas 8:06 na tabi mga tugang, mabalik po kita ha. Sarabay po muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay
kanlakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is
Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Limokseya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, balik na po kita sa programa 13 minutos. Lipas na po ang alas 8 nin morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. Makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Diyan niyan sa Rawis, Legazpi City, kaya sa mga naghahanap po kay dorm, boarding house. MBY Dormitory na tabi ka mo. Safe na safe po ka mo dyan, ano? Siyempre mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Albay. City Councilor Rener Bursek, ang syudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, and ang kang kasabay man dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet, Boss Bob, dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Dyan ka mo magtaya sa Lotto, bako tabi sa waiting, tapos sa pula puti. Ay chance lamang ka mo maging milyonaryo. Ano so pula puti dyan sa sentro kang Malinaw. Talagang pula puti talaga. Ako lamang nga yellow blow, kundi pula puti nangga. Mga tugang yanan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Balik na po ang sa indong lingkod, Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Angon yan po ngal daw kita nin Martes, ano, pet sa 9 na kita kang bulan na Hulyo, taon 2024. Sundo tabi kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Gari nagpupuro puro palsok na naman ng kuryente. Gari nag-imat-imat na. Baka may nagsakat ng sawa. Ma'am Jo Manilag, good morning man kay Sir Dick Damaso, kay Alexander, Ma'am Mercedes Perez, good morning. Paki-share na lang po kan sa tuyang programa para mailing man po kang iba, ha? Doro diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige ta, igwa palan ki People's Choice sa mutya ng Alinaw Festival adi. Nahiling ko digdi alato na standby si PM Tony. Alato na tegwa kita digdi ki mensahe. Mawawara og garing ini adi. Atya na tana puntaya. Digi mo na kita. Maray na aga kay Ma'am Mercedes Perez. Sandali hata kuwanta mo na linya ni PM Tony.
Na naka-standby kaso bago ba ka malingawan ta naman. Ige. Dali ha. Ta kwanta mo na su linya ni PM Tony diyan sa luwas. Aramon ta ang bit-bit na bareta ni PM. Yo. Bago ang iba. Ay gwadig di ki pod kini. Igwadig di ki pipariparo sa tuya. Ha? Diyan sa dagat. Matindi adi. Oh, sige. Alas 8:17 na tabian sa tuyang Philippine Standard Time. May report mo na kita sa luwas. Nasa linya si PM Tony. Diyan po sa iyang area. Si PM. PM, maray na aga sa mo. Please come in. Yes, Tabi Sir Mox, good morning. Kasi nag-get man tayo na pag-aga sa tuyang mga patantabay. Location mo, Tabi PM? Yaong kinangon yung digdi sa Banwaan kan baka kay Albay. May korom? Aday pa? May pa? May siyente. May pa pala. Na alas 9 pala na di. May siyente, Tabi Sir Mox, kung mag-giralaog yan sa mga apod ka ni mga elehido officialis ka na also mga membros kan Sanggunian Bayan. Paano kaya kayan, Pim, halimbawa ngaya di duwang bisis na, duwang simana na day nagkaigwa kikorom. Halimbawa ngaya kung ngunyan da ipa, garigwa man kang ki podkaan. Gari... Sa pakikipag... sige daw. Sa pakikipag-ulay takasong hapon kay Alcalde Villesa, sabi niya, pag natuluhan ngaya yan, may maninimbag nila sinda sa kao. Sa mayor o sa DILG? The same. Iyo. No, taga-rigwang karugan bawal yan gari pigpapabayaan mo man sa imong trabaho. Trabaho ba ganito yan? Gari arog ka ng maluwas din dami, Sir Mox. Gari may poder man ang alkalde and at the same time, magkakaproblema man ining mga miyembros kan Sanggunian Bayan sa DILG. Yan. Oho. Yugod mo na kung halimbawa day pangunyan, na simana ngini di tulong simana na sinhalo sa rumbula na. Roger to that. Nagsisisyon. Kaya hapon nanonood dyan Tabi Sir Mox sa tighapot mo. Kaso hapon so ipinag-report ko baga sa imong manonood sa DTTV program o kung Doctor to the Barangay program. Ginibuhan ng medyos mang ginamit Tabi ni kang alkalde. Nag-decision sa alkalde na ipadagos ini Tabi Sir Mox. Maski day pa so Roger, resolution kang SB. Roger, maski day pa so resolution kang SB, nag-ibo na siyang paagi Tabi Sir Mox na nganing matawanan o madugangan ng doktor ang Banwaan kan Bakakay. Hindi pala Tabi Sir Mox, sa first district kan Albay, Bakakay siya na pala ang solamente talaga na igwa ko ta kay to. Tigi-schedule man yan Tabi PM. Ngayon, naramdaman ko dyan sa Malinaw, tapos na yan. Kaya dakulang panghinayang kang alkalde na dahil ni Malawos. Kaya sabi niya, dahil man siya mababasol kan mga tao kung nata siya nagdesisyon na ipadagos ito, maski dahil pangani na resolusyon hali sa Sanggunian Bayan. May naramdaman nga na kang PM na so malinaw ka ito, nagkaigwa kiarog ka na doktor. Ngunyan kang natapos sa kontrata ka ito, liwat na nagpasar ki resolusyon sa mga miyembros kan Sanggunian Bayan, nagre-request gararay sa DOH na lagan gararay kiarog kan. Tadakulaon na tabang iyan sa sarong banwa. Roger to that. Kaya ngunyan, katagod ka mga tangiyan, sa aga, Miyerkules, mapuo naman Tabi Sir Mox na magtaon ng serbisyo itong bagong doktor digdi sa Banwaan kan Bakakay tangani ng makatabang-tabang pag-abot sa apod kani serbisyo pag-abot sa medikal. Si say na doktor ang ipagpadara dyan kan DOH? Na ko sa pangaran at yan tayo may bago lalaki ini Tabi Sir Mox. Lalaki yan. May importante lalaki ta makakadyan dyan sa aram mo dyan sa Bakakay baga may mga isla. Yan. Iyan ang dakulang tabang and dakulang advantage kung lalaki man ang gadaan magiging dugang na doktor digdi sa naunang bitan ng Banwaan Tabi Sir Mox. Sige di mapuo na pala sa aga. Sa aga mapuo na magtaon ng serbisyo ining doktor dugang na doktor digdi sa Banwaan kan Bakakay. Yan dos tanto Tabi Sir Mox katakod yung mga baratang iyan padagos man giraray ang pinagigibong medical mission
sa panginap ni Alcalde Binyesa, digdi sa Banwaan kan Bakakay. Kung sa tabi Sir Mox, ikon kay Binyesa, sa iyang katuyuhan tabi Sir Mox, tangan inunday na madipisilan itong mga Bakakayanos, pag-abot nga ni digdi sa mga assistensya medikal, o kung sa tabi Sir Mox, kasuhapon, pinagpo na din sa Barangay Sugod, simultaneous ini sa Sir Mox, sa Isla Iguaman, and sa Barangay Igang, pinagpunan din kasahapon, and totalmenting depende sa hilang, pero initially tabi Sir Mox, minaabot man sa 2,000 na kantidad ng mga bulong and marireceive ka mga recipiente ganito tabi Sir Mox. Ayos na, nakula ng tabang iyan. Sabi yan ni Alcalde, depende nga sa hilang, minsan nga iabot mga 5,000 na kantidad ng bulong, ang makukuha nga kan mga recipiente nga kayo ng medical mission na yung pinagigibo ko digdi sa Banwaan kan Bakakay. Ayos yan tabi PM ta kadaklan baga pag mangarog ka na medical and dental mission sa mga barangay, so mga basic man sa ng mga pudkeni kahilangan. Pag mga sa kurang maintenance iyan. Mga pain reliever, tamang makulong ng arthritis. Arugang kaya duman sa iyang pinagigibong medical mission, pinagkunambitan ni Alcalde na paghali duman after ma-check up, may bitbit na yung bulong. Ay, very good, very good. Bako resita. Bako resita tabi Sir Mox, medyo mapagal niya pag-arog ka niya, tama man talaga, na pag magkakay ko ng medical mission, dapat kasabay naman ang bulong dyan. Dapat, tigwa talaga kibulong, takong resita man sana naman, nga tapay pambakal, parilaman tawag kipambakal. Dapat pag nagme-medical mission, naramdaman kayo pag nag-medical mission kami kayo kang so, yaong pagod yan kayo sa Lagatob, may mga bulong talaga iyan. Tapos aram na kan doktor kung ano iso iresita sa iya, itataong bulong na available na bulong. Dahil siya minaresita na dahil duman so available na bulong, dapat suyaon. Suyaon na bulong. Kaya magayon ini na bareta tuban sa tanong nga ning aldaw, ang ikaduhang aldaw kay ni tabi Sir Mox na medical mission gigibuhon digdi sa poblasyon sa sentro, halis ang mga recipiente kay ni tabi Sir Mox halis sa barangay 1 hanggang sa barangay 14. Dakula ini ngunya na mas dakol ngunya ang matatawanan kay ni tabi Sir Mox na benepisyo. Ano yan? Sponsor yan kang LGU? Igo siyang counterpart kay Mox. May katuhan siya sa pag-abot digdi sa iyang ipinag programa. Ara mo tabi PM, advantage ang mga arog ka ng mga medical and dental mission sa mga kababayan niya to. Lalo na ngunyan bagang maeleksyon, kaliwat kanan ang mga nagpapamedical and dental mission. Magkakasabay-sabay nga yung iba. Maurag pag-arog kan, sige magpa-medical and dental mission sa nakamo, ang napapaboran kan sa mga kababayan ta. Roger to that. Kaya wala masina magpaururagan dyan. Narinig ta sa presente, digdi sa Banwaan kan Bakakay, iyuman, may mga nagsasagibo man, yung silong kining programa tabi Sir Mox, halos magkakasabay sa kanyari. Kaya, dakulang katabangan ini, duman sa mga, lalo na sa mga sa mga taga islang parte, islang barangay, pagtutuyo iningon yung tabi Sir Mox kaya ding mga araw ko ng programa. Ma-eleksyon na baga kaya PM. Makakatipong nimbulong. Naramdaman ko nga ni kayo kang suma-eleksyon naman dyan sa may parting first district. Ikunya kayo itong munisipyo na nagpapauragan sa parehas mga kandidato. Pag request duman sa ibong kiinuduro, duman man sa ibong ang counterpart, ma-request man duman sa ibong siminto. Gari arog kaya pa sindandua pa uragan. Duman nga may inuduro. Yako duman sa ibong dapat anting taon niya duman sila laog duman sa inuduro. So mga tao urog mahon ta pag duman sa ibong tatawan. Pag abot duman sa ibong tatawan man. O di na benepisyaran sa mga tao. Kaya lang, natuod sa mga tao, hanggang ngunyan, pirak na permi ang pigahanap sa mga makarandidato.
yan siya na. And medyo ano kaya, sabi niya, pinatuod. Pinatuod. Oh, pinatuod. At nasabi Okay. sabi ko kung ako man kay luminaban, at igwa na sinda kinodoro, ang ilalag ko at katao ko man sa ido, sila lag man sa inodoro. Pwede deposito na lang, kita tayo mo. Tangali, kumbaga, kumplito naman. Makonsuelo pag ma-eleksyon na di. Kaya, Bata tabi pim pag ma-eleksyon, grabe ang mga isyu nagruluwas. yan. Kaya, yun yan, sundo sa siguro kayo ni pagpuon kang filing, igwa na kita kayo ni mga balita na mga kung ano-anong isyo tabi sa mga. Ako nga ni dyan sa sarong munisipyo dyan sa Malinaw, O, sabihin tanan sa Malinaw. Kung ano-ano na ang mga nagruluwas na isyo, may mga opisyal dang dahil man ki mga kamugtaka. Marasa pa nagpaparatararam ki mga arog kaya. Iguyogon mo may mga opisyal na dyan sa Malinaw dahil man ki mga kamugtaka. Salbata ng pahit ya. May hintayan. Ayan ang mga kaabang-abangon yan tabi sa mo. Hindi sa tuyang palibot in connection kay ding paabot o eleksyon. Sige. Di ayos. Sige-sige sa nandiyan ang medical and dental mission yan sa Baghakay. Very good. So at least ang nabibinipisyaran kan sumagat babakakayanos. Sige. So yan tabi sa mo. At yan ang tabayanan ta. Kung magkakaigwan ng korom, doon sa gigibo na sesyon regular sa Sangguniang Bayan ng Baghakay. Baka dulo-dulo mananggad, kung dahi mananggad malawas ko niyan, tigdudulo-dulo. Di mahiling ta? Mahiling ta kung ano mananggad. Mahiling ta kung ano mananggad ang pamait dyan. Kan miyembros ng Sanggunian, kung igwa mananggad ng pagkakasararo, or igwa mananggad ng pagsasabuatan tungkol sa pagsasagibot tabi Sir Mox ng apod ka na sesyon. Tasayang talaga Sir Mox yung mga programa na dapat ma-action mo ninda. At yan, mahiling tayo tabi Sir Mox. Sige. So yan tabi Sir Mox, mga dugang pang informasyon, halit sa ko yung lokasyon, Patrol numero 2, Tony Kibiste, Kasalugang Bicolano, worldwide. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa BicolNet TV. Okay, salamat tabi PM Tony sa dugang na informasyon dyan sa Banwaan kang Baghakay. Sige. Okay. Matindi dyan sa Baghakay. Excuse me po. Ano na nangyari dyan sa Baghakay? Okay. Sandali Ninang MJ Regino, good morning tabi Ninang. Kay Emily Culipano Bormeo, good morning man tabi. Okay, sige. Halat ka. Oy, sadit sana pero malanit. Pasensya ka na ha, tada inabot kang oras ko. So birthday mo kang Domingo. Grabe ko ta pati ipapashare ko dyan sa imo sa Malolos, dyan sa Malinaw. Dahil lugod ako nakapasiring dyan sa birthday mo. Pasensya na ta, nagkatagpo na igwa kita ki mga importanteng piglulunad. Dahil kita naglalakaw. Piglulunad. Tapag naglakaw kita, mapapagal kita kaya. Uni baya, mga taga Malinaw, igwa palang digdiki, nakonsila ako dyan sa Malinaw. Marasa pa ba yung sige dyan ang pugawag kisarong, susarong, ano yan? Sabi ni Konsayin si Kamuti. Siging pugawak dyan si Kamuti na dahil mandaki mga kamugtakan dyan sa mga official kang Malinaw. Isus Marios. Ang hapot nga ta kang inot, may kamugtakan man kamo. Dahil mandaki mga kamugtakan, pakatarama, kamugtakan, dahil mga kamugtakan. Nagpipirit pa ba yan sa diri na dikyo na nga ni? At pag dikyo, dahil ka na pwede. Pumurmal ka na, pumundo ka na. Igwa digdiki, photo,
Lighting Mechanics for the People's Choice Award for Mutya ng Alinaw 2024. Like or heart shall be awarded. Pinakadakol na like, pinakadakol na heart shall be awarded the People Choice Award in Coronation Night sa July 23 palantabi Nor. July 23, 2024. Ang pagboboto cut-off tabi alas 11:59 nin Bangge sa July 22. May oras pa. May oras pa kamo para mag-like. Pero ining kandidata 19. Lingon ko daw kung nga rin din magayon. May mga nahiling akong magayon. Gusto ko kaya sa personal ko mahiling, kaya lang dahil ko man nagkairaling ini. Guda dahil man ako nagluluwas. Ni ng MJ. Dahil man baga ako nagluluwas. Permisa na ako niyaon sa bulod, nagtatanom kay kamuti. May mga taga-Malinaw na mga kandidato. Suportan mo nindo sa mga taga-Malinaw man iyo. Taigwang mga taga-Legazpi. May mga taga-Malinaw man. Legazpi, Ligao. Nailing ko na si Marian Bueson. Yan, so aki ni Ma'am Lut Bueson, number 18 palan. Number 18 si aki ni Ma'am Lut Bueson. Tapos number 19 taga-Malinaw man. 19 palan. 19 tabi sa ditsa na pero malanit. Tiligado tabi sa ditsa na pero malanit. Magboto ka man. Magboto man ka mo. Igwang taga Legazpi, Kamalig, may taga Tabaco, may taga Legazpi, taga Tiwi, Tiwi, Tabaco, Malinaw, Ayos masana. Ligao, may taga Ligao. Legazpi masana, Legazpi, Ligao. Yung masa maglalaban-laban dyan, Sige. Digdi na kita sa iba pa niyatong pag-urerestoryahan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Madali lang sabi digdi, sir, pangapudan databi sa mga law enforcer sa satuyang law enforcer ang satuyang kadagatan sa Albay Gulf. Attention tabi sa mga opisyalista. Ang Albay Gulf databi piglalaog na po para kompresor na para pana pagkabanggi. O bata ang iba dyan, may mga susa. May mga susa pa na dara na nakakagadan po kang mga corals dahil mo na tabi pagbanggito ng name ko. Yan. Attention tabi sa mga opisyalista dyan sa nakakasakop sa Albay Gulf. Ang susa, pang palibong ini sa sira, gari sarong chemical ini, pag inula dyan sa irarom kan dagat, susira, malilibong, madali nang mapana. Susira. Nalilibong susira. Ngunyan, ining corals, ining susa na pig-apod, iyo ini ang nakakarot man sa mga corals. So mga corals tabi, iyan ang pig-iistaran kan mga sira. Pag naraot sa corals, 20 taon. Inda sana sa kung totoo pa inin naokdan ko dyan na pag naraot palan ang corals, mga 20 taon naman iyan bago magbuhay giraray. Ang corals baga, nagdadakol man iyan, gari iyan tinanom. Ngunyan, pag ginamitan iyang kisusa,
nahuhudong ang igamitan kang susa, nahuhudong sudagat, pati sa mga corals, dahil natubi minatarubo. Kaya pa nga po danta sa mga opisyalis dyan sa nakakasakop sa Albay Gulf. Ini may mga para-compressor tabi. Hindi kaya mga para-compressor, pag day nagamit kisusa, day maninda madakop-dakop susira, mapana-pana, mga marabason bagang sira tabi sa ditsa na pero malanit. Mga maurag magralangoy. Pag ginamitan kisusa, ang sira, nagkakaburuyong. Ang sira, nagkakaburuyong, kulang na sa naong tarakmao na sa nakan mga para-kompresor. Nahihilo ang mga sira. Ang maraot digdita, ang susa, nakakarot po yan sa corals. Sige. Pangapunan na sana sa mga nanunungdan, may pipariparo sa tuya dyan sa Albay Gulf pagkabanggida tabi magtaga patrolyaman tabi so mga igwa kita ki mga bantay dagat, may maritime, may coast guard, ano pa na mga yaon dyan. Taga patrolyaman tabi ka mo ta nganing magkadarakop ining mga para pana. Okay lang ko ta so nagpapana na or enjoy ka sa na pero kung nagamit ka na kisusa, may problema na tabi yan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:39 tabi mga tugang mga kabayan ang satuyang Philippine Standard Time. May naipit lang kitang commercial madali sa natabi ni Sadit sa na pero malanit sa pagbabalik ta ini pong pangapudan kang Vice Mayor dyan po sa Ginubata na si Vice Mayor Gemma Onghuco. Amanong duman sa mga motor na ako nga ni Sus Mario si pagkabanggi nagkukurkaturog ka na tapos agihang kakimotor na makusugon ang tambutso. Minapahururot pa pati. Sa pagbabalik po yan kang programa, madali sa nini. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na malimba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa 43 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Hatod po sa tuya kang MBY Dormitory. Makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Siring man ang oras na yan atod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. City Councilor Rener Bursek ang siyudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila dyan sa Malinaw Albay. Sige, balik po ang sa indong lingkod. Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita nin Martes, Martes. Pet sa 9 na po kita kang bulan na Hulyo, taon 2024. May session dyan sa Bakakay kung may quorum. Dyan sa panlunsod ng Tabaco, sa SB Malinaw. And siyempre mga tugang at yan na hapon sa Sanggunian Panlalawigan ng Albay. Ayan. Sige po, doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Puwerte nga so sinabawan. Sinabawan na mamara. Pangyari. Sinabawan na mamara sana supata. Uyug-uyugon man. May sabaw na tapos mamara pa. Sige. Belated happy birthday tabi sa mo sa dit sa napiro malanit. Mabawi na sana kita sa mga masunod. Diyan mga tugang sa Ginubatan Albay, igwa na po ki ordinansa. Aprobado na po kang Sanggunian Bayan kang Ginubatan Albay ini pong anti-modified tailpipe ordinance kontra po duman sa mga nagmumotor na nagpapabutobot kang mga sa indang motorsiklo na minadaralagan po mga maribukon lalo na pagkabanggi. Makauragon man nanggad pagparadangog-dangogon. Lalo na kung ang harong mo sa gilid kang tinampo, aagi-agihan ka ki paharurot na kan sa indang mga tambutso. Aram ko kanigo ayan na batas na kaayan sa nasyonal. Pero nata daw ta day man tigdadarakop kan sa tuyang mga
law enforcer di. Ini pong i-improvise baga sa senda mga tambutso. Imbis na dahil nagre-ribok sa tambutso, bakong maribok, sa salidahan kang maribok na tambutso. Ano ang nakukuha ni Duka yan? Ano ka mo? May mga diferensyang pagdangog nindo. Iyagan man sis Mati. Gurustoon bayakan mga makusugon na tambutsyong iyan. For implementation na po dyan sa dyan po sa Banwaan kang Ginubatan for implementation na po yan ordinansang iyan na kontra noisy mufflers. Pon po sa sentro, sundo po sa mga barangay. So may multa tabi ang magbalgar sa ordinansang iyan. May penalidad tabi pading insu burlagdatan. Kung halimbawa ang motor mo lang ribok, sabi diyan sa 3rd district lang ribok. Kansay mong motor so tambotso, gari ka sumina pa arurot diyan na day mo masabutan kung nga gusto nindong maribok ang tambotso nindo. Ang multa sa ordinansa 2.5. Sa madadakop na mga motorista akan mga otoridad maski po bako ka residente kang Ginubatan Albay. Ngaya bako man nga ako taga Ginubatan, taga Tabaco ngaya ako. Pag uminagi ka dyan sa Ginubatan, nadakop kang makusog ang tambotso mo, di dakop ka. Dahil ngaya Tabaco man ako taga Ginubatan, taga Tabaco ako, di dakop ka. Sabi mga tugang ni Vice Mayor Gemma Onghuko na mismo databi, makakapag-obserbar ka ini sa mga palibot, nakaka-apresyar sa normal na aktibidades kang mga tao, o arog kang pagkaturog pagkabanggi, na ang iba minaaragi dyan, sus Maria Osip minapaurururot. So iba, lalo na pag may klase, nag-apod kayo ni, nag-aaradal sa pagklase, agihan ka ki motor na single na makusugon ang buto-but kang tambotso. Serious hazard na tabi ini sa public health as in welfare. So may mga motorsiklo na imbis na tultul sutanog kang tambotso, ipapamodify. Papalitan kitang butso ang gusto sumakusog. Gari bagaso ngaya. Dumandaw ngayon kita sa makusog na paputok. Yang yuk-yuk nindo. Yang yuk-yuk nindo, yan ang rupropo nindo. Sus Maria Osip na grabing pasaway sa ibabaw kang kinaban. Grabe ang pasaway sa ibabaw kang kinaban. Ata nang bawal. Ata nang pagbakal mo kang motor, tultul sutanog, sa salidahan mo kang maribok. Ay, ano doon nakukuha ka yan? Ako, motor ko, kung ano yan na original, iyon na yan. Dahil ko yan tigbabago kung ano man. So iba, imbis na ngaya original, papalitan ki mga accessories, nganing rumabason ngaya. Nganing kumaskason. Katapos-tapos si Huto nakabangga na aksidente tigbak. Hiling mo na yan. At anang tultul, dahin ribok, sutambutso, sa salidahan kang maribok. Tapos mapaharurot dyan. Gari mo pag uminagi sa'yo mo, duspurduson mo. Duspurduson mo. O kung bako, maridigdig ka doon, noy. Pababaon mo sa motor, itangod mo so talinga niya duman sa tambutso niya, paharuruton mo. Kundi ngaya makasuan ka man ngaya kaya. Sige daw ngaya, isatisfy mo ngaya ang tanog kang tambutso kang motor mo. Dango ka.
Parorota daw. Maganda nagkaparasa ka ng eardrum dyan sa talinga niya. Nata daw yan na di. Urugmahon pati yan pag minaagi yan, napiparurot sa motor. Kadakol pa ka yan. Bako sana sa ginubatan. O yan, igwa na kang kibatas, igwa kang kinational law, may lahi ka yan, pero dahil man po na-implementar. O dahil man na-implementar lalo na sa barangay, Isus Maria Josep, dapat kuta sa barangay pa sana kung aram sana kuta na. Kan sa tuyang mga otoridad, mga barangay officials, ang batas sa barangay pa sana rimati na. Kundi dahil man kipagkaaram sa barangay. Inda nga ya. Pabayaan na sana. May nadagog nga na kan sugrabing harurot bag kang motor. Pag-abot duman sa orinutan tabi tiyanor na marangkal. Ito pala nagbering ko. Suminimplang. Bakong nakuha niya suwanap niya. Pag may motor akong nasusundan o kaya mina-overtake sa kuya tiyanor na maribukon, pipabuilo ko sana. Sabi ko, pag na-aksidente ka sa inutan ko, deta ka lamang tabangan. Kang pasali mo. Kang hambog mo. Bata sus Maria, ang mga kadaklan kaiyan na nagpapamodify kan sa indang mga tambutso, so mga hubin pa, mga aki pa, na una mo dahil mga kagadanan, minapahororot kan motor, minsan ang iba dahil pang lisensya, pero kung minapadaralagan sa tinampo, garis yung mga daing kagadanan, o minadamay paki mga tultul na mga driver. Pag na-aksidente, naka-aksidente, nadamay mo pa sa tultul na driver. Nata daw iyan tarog ka. Siguro sa mga magurang man siguro. Ako magurang siguro tapos may motor so aki ko na pigmomodify so motor. Pangkulong ko lamang ang kidos por dos. Waga. Nailing mo ng sala, pigigibo kang aki mo, tigtotolerar mo man. Iyan man sa nakita nagkakaproblema. Aram tanang sala, tigtotolerar tapaman. Dapat ko tigko-correct na yan. Halimbawa, maski pinsan mo, Noy, bawal bagayan na pigigibo mong iyan. Nga tataday mo patigtaraman. Alaton mo pang magka-araksidente. Magkadarakop. Yan ang problema mga Pinoy. Kung day kinangyayari, day sa nakita. Aram tanan sala, pigtotolerar ta pa. Baya, isa na ngaya, tamabago man sa nangayayan. No rin pa yan mabago. No rin pa mabago. Ay, inda. Yan ang problema tadi. Gari suday kita gigurangan. Dapat sa mga magurang, iyo na kuta ang nagkukurik kan sa tuyang mga aki. Noy, gari sa lang pigigibo mo. Una ang tama. Diyan pa sa nakuta, makatabang na kita. Pero kung tigpapabayaan taman, urag-uragon man kita. Deki mangyari ka yan sa to. Deki mangyari kan kundi saka na, pag may nangyari na, saka na kita magbarasulan. Arog kayan kita. Reactive kita. Bako kita proactive. Na dapat day paki nangyayari, di nakusyon ta na arog kayan. Ako nga ni, pag tigsasabi ko, pag mauran, luway-luway ang pagpadalagan, lalo na pag nakasinggil na motor ka, mahal na sa antinampo. Dahil magpakaskas, makakaabot ka man sana sa papadumanan mo. Tapag ikasuminimplang dyan sa tinampo, sigurado may rungas ka. Bako sa narungas kung medyo durdimalas ka, barari paan sa imunto lang dyan. O kung di malason ka pa, maligis ka pa. Maray kung madiretso ka matigbak, tayo palubong katulos. Pero kung nagulay ka, abang buhay ka,
nakahigda na sana, mapaataman ka pa, punduhin na dyan. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa rumbang Serbisyo asin reparo. sa hindaan nakadangog ako hinuninin sa rumdamdam sa luba ko katurugan bako kundi si mong boses iyo pala. Okay, sige, mga tugang 3 minutos tabi bago mag-alas 9. So, digdita naman po muna para mintras na tatapuso na sa tuyang programa. Unyang pungal daw kita nin Martes sa Petsa 9 kang Hulyo, taon 2024. Sa pangaran niya ni PM Tony dyan sa Luwas, nagpaabot ki Bareta dyan sa Bakakay. Sa pangaran man niya ni SM Maestro Nil Adtuon. Siyempre sa ngaran po kan mga katuwang ta sa programa yaon dyan si Madam Maylin, kang MBY Dormitory, si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Bursik ang Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang sa Capos Bilo Lotto Outlet kay Busbab, thank you. Sa ngaran po ni Dogabos, mga parantabay, pakishare na lang kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Param na po muna sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan 7 to 9, digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Digdi lang po yan sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Adios amigos! Domo arigato. Ringat po kita. Bye-bye. Nagusa ko bangon si sa kuyang mata Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. si sa pagkiling pasirin sa hita Serbisyo Asin Reparo. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami,
Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.